está haciendo, entre otros, test de colesterol para todos los visitantes, ¿no? Pero a la vez también nosotros tenemos una máquina, manera por WACMITRAS, una máquina de diálisis. Esa es la máquina más nueva que nos tiene en nuestro departamento y nos está donando toda gente que está interesada en información con una máquina sin estar en otro. También nos sabemos que folleto, tocando carbs, por que nos está llegando temporada de fin de año, ayaca, cuánto carbs se tiene dentro, toda información nos está donando y también a la vez como cuida para no llegar cerca de nosotros como paciente de diálisis. Nós temos patologia que oferecer informação sobre o que está passando com o material, quando está overwerkt. E nós também um ticket de blood bank com o que está como donor, informação de donor. E também o hospital mesmo que está oferecendo serviço agora que não está bezig tá se teste de colesterol. Tem diferente material, tem galblas com yin de pedra, e também tem appendix e tem tripa, tem darm, e tem schemel, tem tuberculose e de mes nós temos pap testen também com um tawag microscope. Dus para gente por wak também microscope com ito si direct. Hopi biya gente não sabe que tá passando com o material ora nang hasil test. Então a ona po waki ko de verdade passa. Dus não pode com galblas mes, não pode pedra com ito si direct, não pode appendix com ito si direct. Live e hasta de microscopie não pode que sei também. Agora que nós temos pacientes que estão thuis liggend, não por bem fazer teste no hospital. Então, nós estamos oferecendo serviço em ano que nós mesmos bem seca não, nós estamos bem seca paciente, grátis, free of charge, para fazer teste aqui no Panam. Agora na Expo nós temos hopi gente que está interessado para vir donante, na registrar, também. Nós fazemos aqui via sistema novo de nosso website. E ela vai super bom. De hopi gente tem pergunta over de parte de donamento de sangue também, o processo, e nós explica, nós para com 3 straten e het is sumamente interessant. Op deze Expo vandaag staan wij als ziekenhuis, als één team. En dat betekent dus het ziekenhuis, het laboratorium en de bloedbank. En samen staan we hier om mensen in te lichten over chronische ziektes en over hoe belangrijk gezondheidszorg is en hoe belangrijk het is om voor jezelf te zorgen. Voor je mentale kant, voor je lichamelijke kant, voor de samenleving, voor het welbeweven. Dus ik ben hier heel trots op dat we hier met elkaar staan. En samen met het team laten we zien hoe bloed eruit ziet. Hoe bloed eruit ziet wat niet goed is. Wat betekent bijvoorbeeld als je suikerziekte hebt. En als het nog verder gaat als je diabetes hebt, wat er gebeurt met je bloed en hoe we dat weer kunnen schoonmaken. Bijvoorbeeld door middel van dialyse. Maar ook hoe galstenen eruit zien, hoe darmflora eruit zien. We vragen ook om mensen zich aan te melden voor de bloedbank. We hebben nog steeds heel veel donoren nodig. En met elkaar laten we hier ook zien hoe belangrijk het is om voor goede gezondheidszorg te zorgen. Wij zijn hier als één team. En Nos Semper Tij eigenlijk voor u als samenleving.